Yes, apwoyo matek, apwoyo matek, dano tye ka penyo wigi. Itye kwene, itye kwene mono cim ma tyen atye ka nongo ki i kin twak piny mapat pat. Ya, ka pe wungeya, an atye Honourable Obonyo Patrick Wokorac, candidate for Gulu City Mayor 2026 to 2031. Ya, an abedo peke, abedo i cukul i ot okol, abedo i cukul i ot okol, en lwenya wa ero i wi bye-ni ocakke-o. Kinongo ni nyeri eni ka pe waketo iye ci dong pe bulare, oolowa. Co lacung acel me Gulu City Meya otamo ni en ka dong imako an nongo iketa iye ci dong nongo ityeko lokke-o weng because wek pe dong aloki pe dong anen ento amito wacci ni an aye atye a surprise candidate for Gulu City Mayor. Dano me namba abic mutyeko nomination-ne i nge Alfred Okwonga kikome, the incumbent, Ana guketa i akol, an aciko kato woko lawor. Pwoc bot lwak, atye ka pwoyo me wi lwak ni wubed ki gen, an atye, abilwenyo wa i agikki. Kiwaco ni the struggle must continue. A luta continua. Lweny-nyi tye wa i agikki. Ingeyo, muyeme ma dong, muyeme ma lagweng romo pud, muyeme ma inen lakiri dong celo pud. Nge ni in aye dong muyeme ma dong lim loyo. Eh? Muyeme ma lakiri celo pud, en muyeme ma dong lim loyo. So, an atye a candidate ma pe ki celle mo keken i Gulu City wa acel. Dano penyo cal pingo itye keto cel i doo woo kono ngo amito wecowu wun pe wupar cal mere eno ma ineno dano ni bim nongo doge pe loko ni pe wupar. I kare ma Yecu tye ka bino i lobo tye ka cako ministry ma mege me tuco jiri i kin piny Yecu Kricito pe omwono celle ka mo keken. Ento dano pud pong ka mo keken ma Yecu owoto iye. An abitimo kampeina i Gulu City calo Gulu City Mayor without a poster. Ento abio bot dano weng personally. Mono aye gin na tye, wubed atera an atye i field, atye i field. Otwak pat 2026 One love to everyone wun jo ma nongo ogine ocwaka obedo ka following an pe wurweny gen an atye steady atye steady atye kwedwu atye steady lweny i wang otum ingeyo Yecu Kricito kidongo kigoyo kidongo kigoyo kiguro i kom yatariya omato anino pe me nono. Remone muonyi ocango dano. An pe atye ki lok mo mapol, lok-ki tye i nyim kot pe amito lok iye, tye i nyim kot pe amito lok iye. An pe abiloko lok mo mapol. Abinongo kare ci abiloko lok kom toca, abinongo kare ci abiloko lok kom toca ma kitimo i koma. Ki i gulu CPS pe abiloko lok me kot koz eni ni kot otyeko wa ityeko ki kunu an mere en eno abiloko lok kom toca mono aye gin ma aromo waco bot dano an atye atye full swing full swing one love.